Nyɛvili tim 3 and 4. N yaba, bɛ yɛli ma la a yɛtɔɣa Tamale, di zuɣu ka n kpuɣi napɔŋ n-yi Tamale kana Nanuŋ tiŋgbani ni, ka a ti yɛli ma ni a kali a ka nyɛvili tim. Tim ŋun beni, amaa a ni bɔri shɛli maa yaa, ya di kani, di paai n kalimi, dunia zaa ya so kali. Binshɛɣu ka Jacob ka a daa bi nya, ka ka a ti yɛli ma kaman a nyami la, shee n-di a nyɛvili. Nyin ni o yaŋ ti di n nyɛvili, man yɛn daŋ di a nyɛvili pɔi ka a naan niŋ a ni niŋ binshɛɣu maa. Ni nua, o pe diɛn waa. Mi pa to n yuli Don Shɛhiru. Jɛ bɔ ka a bɔri kpe? Ti shee ni bɔri maa, n dihi tabili ni di yɛla ku niŋ tom a sani. M bɔrila nyɛvili ti. Budanjɛrigu, Budanjɛrigu. Binkɔbigi nya a ni ku yiɣisina a mini wum nyɛvili tim. Ŋuni na mi ku yɛla ni nyɛvili tim bɛni? Kai! A daa mali yaba, wala m-beni, a ba lan beni, ka ban ʒi la nyɛvili tim dibu. Nyɛvili tim 3 and 4. Paɣaba shiri nyaɣisim gari ni wum nyaɣisim shɛli a sani maa. Man mi, a daamiliya maa yi niŋ nyin ku forget mi n daŋ yɛltɔɣa gba man niŋ ka daŋ. Chaaru n daashili ni nyɛ shɛli ka n zaŋ ti a ŋɔ, lala bini ŋɔ maa m boondi li la nyɛvili tim. Nyɛvili tim. Nyɛvili tim. 3 and 4. Sinii ŋɔ bɛ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la zaa ni nyɛ bɛ dini amaa di zaa bobili be Maana Production Polo FM Peace and Unity shee ŋɔ ban gba bɔri pen drive ni din ŋuna yin bolila namba shɛŋa din pa yi screen zuɣu ŋɔ. Nyɛvili tim 3 and 4.